Bia kä mal, tëëkɛ lar mi pɛth ɛlɔ̱ŋ, la da̱r rɛw ti ci pɛth ɛlɔ̱ŋ ti go̱r dee lar yɛ. Mi nhiam rɔy kɛ kui̱ jäpɛ mi ci na nak piny. Ɛn walɛ. Rɛw tɛ rɔy kui̱ ja̱a̱n. Kɛ nhiam kɛ kɔn rɛy lɛri tin lat kɔn kɛ mi ji̱ ram mi new kä Nasir Vision TV. Bɛ cu jɔɔc di subscribe kɛ nhiam. Nɔnɔ di subscribe lɛ di notification di turn on ko. Ni mi ca lat bɛ ŋɔl a cu gua̱thin ki information pay lat bɛ ŋɔl a cu gua̱thin thin nɔmɛ. Dee thop ala information kä kɔn diaal, kɔn i̱ diaal ti jɔɔc ala na tin guur Nasir Vision TV. Dee thop ala information kä kɔn diaal. Mi ji̱n ram mi jɔɔc ɛ te thin wen, te kä Nasir Vision ni wen lo ku jɛ follow. Dee la ni ɣöö ku continue ku bi jɛ guic, kä ku comment go̱r bi share. Nɛmɛ jɛn go̱r dee lar kɔn. Gua banɛ jɛ tok. Thiaŋ kɛ wä ci jäpɛ ni cikɛ na nak piny kä Kut kɛ a wä kui̱ mi cikɛ na nak piny. Cikɛ na moc kɛ buɔ̱ɔ̱t nɔnɔ. Kä cɛ tekɛ ji̱ li̱nh bɔn. Ɛn ci tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär nɔnɔ kɛ Kut kɛ. Nɛmɛ jɛn ci tuɔɔk wä mi dee lar wä, tɛn ci rut plat wä mi ci Kut kɛ ca na nak piny thin mi nan kɛ wäär thiaŋ bä ci na wä ko dee na wä dee ni ti dee kɛ wä lɛl. Ci na wä bɔnɛ, kan kɛ jek kɛ ci kin ca guɔr ɛlɔ̱ŋ, but kan kɛ jek. Nɔnɔ. Ci na wur kɔr in than nath, kukɛ lɛ bin walɛ. Kul guny jɔk caŋ gar nɛ kɛn wä thiaŋ mɛ. Jɔk yɔ ca kɔr in ca luk ɛlɔ̱ŋ, ca luk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ mɛ dɔ̱diɛn, kɛ ja̱ŋ tin jɔɔcɛ te rɛy wec kä Burbiey. Nɛ te Burbiey ni wet cikɛ jiɛn ci wec ji̱ mi̱eth. Ɛnɔnɔ. Ɔ, kɛ na wä yɔ duac mac kɛ tɔr kɛc. Ɛnɔnɔ. Cikɛ na duac na yɛ tɔr kɛc ɔnɔ. Thilɛ mi cia fen bä cikɛ ŋo̱o̱r duac na mac baŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ci wä kui̱c mi kɛ kui̱ ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Mi dan mi ci wä ji̱ mi la kɛ duac kɛ mac. Kä ba kɛ ni mia. Ci kɛn di go̱r ɔ pay kɛn ni nhiamdiɛn kɛ mi tëëkɛ ni ti bä kɛn thil la. Mi ci ni mɔ jɛn ci tuɔɔk. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ma dɔ̱diɛn da̱a̱ kui̱ tuŋ ni diaal tɛmɛ luäk. Kɛ kui̱ kɛ Akobo la ilɔ na tɛth ɛlɔ̱ŋ bia tɛth mal. Thank you.